Ima siya Tageran, saya Jabodetabek, sekarang mau Karawang. Baiklah, betul orang godang panumunumu nih. Noeng sahamatu panitia dison rodo hami noeng ima poparan jo putara jo puledu perdosi saya Jabodetabek Cikarang dohon Karawang gokon de sipai mau juju sia lusan dison rodo hami noeng lomang gohi las ni rohamuna panitia jala hami be las itu tulo rohana hami disiara hubere kami hamu jong dia depan nami uli jala minardo bohimuna hubere kami saluhuna. Jadi dihamu panitia nami asa dohono masuk mondelo di situ tua terpulak di siba gading madi dulu di pangiringan mana tu dia bertong kamu nama kasa itu sima hamu dah bota pas saudian asa dor hidup kamu tunggu di hormon dor hati di tunggu di lobu pengen sorban tua mah hamu dah saluhunda panitia pairing pahu usaha tu nama dini noek bertong ala nek pasahaton nami ma songon tumpak pangurupion tuhamuna panitia anggia mamoi tapak kion di punguan tagay bisilas ni rohani kita saluhuna asa saat sulu sa kotian di tigaras nek pasahaton nami ma siluan nami tuhamuna panitia saya di pasahat di mana bari kita saluhuna angka silas ni roha amat pandai nami atau pasahat nami itu lebar haliak majoha biate asa siatu mula siatu mula topak mulanya ada nabi sepuluh di buru nama Allah marroha ala nek pasahaton nami majolo tumpan nami baik damang majolo gondang mulai laos padu damang ma tu gondang sopai gondang mulai suak songoni nang gondang sobat noai piatong amat pate nami asa lihat patabian lihat par horason di hari pino par nyokung nami popar nyok puledu par dosi saya Jabodetabek Cikarang dohon Karawang baik damang majolo amang gondang lihat
pada nami mengatur takas sumasahan kami songon tumpak pangurupian tu panitia asal hormat songon dilo di situ dua titik tinova magolang-golang pangahuna bulu tu songon ibe noyan nabuhi terpatu pahami lawan mengurupi panitia debatama napasahan pasupasuna dihita seluruhnya noyan kema pada nami mengatur takas sumasahan kami songon tumpak pangurupian tu panitia baik dapat nama gondang hasahatan naik Los Paludamat ma, Sindioi, at sa sangat sunod na kemudian